Qardaşlarım, ana-babañıznı, Yaradanıñıznı severseñiz, tatar tilini de seviñiz. Noman Çelebicihan. Siyasetçi ve cemaat erbabı, şair ve yazıcı, Qırım Demokratik Cumhuriyeti ükümetiniñ birinci reisi, Qırım, Poloniya, Litvaniya ve Aqrusiyeniñ birinci müftisi, birinci Qırımtatar Milliy Qurultayını teşkil etkenlerinden birisidir. Bugün bizler antlı şeitimiz Noman Çelebicihannı añamız. Fevral 23 künü qırımtatar halqınıñ tarihında qara bir iz qaldırdı. 1918 senesi aynı bu künde Noman Çelebicihan bolşeviklerniñ qurbanı oldı. Ceseti Qara deñizge atılğan qaramanımız halqımıznıñ ölmegen ve ölmeycek ümüti, sönmegen ve sönmeycek ışığıdır. Aytqanımız kibi, Noman Çelebicihan şair ve yazıcı olaraq tarihımızda büyük bir iz qaldırdı. Al-azırda elimizde ancaq bir qaç eseri mevcut, lâkin er biriniñ teren manası, felsefiy ve maneviy küçü ğayet büyüktir. Bir qaç eserini bugün bizler studiyamızğa teşrif buyurğan edebiyatşınas Cemile Suleymanova ile tafsilâtlıca laf etecemiz. Hoş keldiñiz, Cemile oca. Sağ oluñız. Ayttıq ki, Noman Çelebicihan tasilge büyük emiyet bere edi. Ve eñ büyük problemlerden biri olaraq bu tasil almağan gençlerni köre edi. Siziñ fikiriñizce, şimdiki zemaneviy yaşlar ne qadar ilimge, bilgige ıntıla? Sağ oluñız, çoq güzel bir sual. Ve kerçekten de Noman Çelebicihannıñ icadı, ömüri, umumen yapqan işleri, elbette, bütün halqımız içün çoq değerli edi. Ve siz dediñiz ki, öz icadında tasilge ayrı diqqat, büyük diqqat ayıra edi. Kerçekten de öyle edi. Qaysı bir eserini almasaq, nesir eserini olsa, nazm eserini olsa, er birinde ille maarif, bilgi, mektep kibi meseleler, kibi sualler ile turmaqta. Siz soradıñız, bugünki künde yaşlarımız bilgige ıntılmaq arekettelermi? Bilesizmi, Noman Çelebicihannıñ eserlerinde ve nutuqlarında böyle bir añlamlar bar, bilgi ve oqumaq. Bugünki künde derim ki, yaşlarımız oquylar. Büyük fayızda aliy oquv yurtlarında oquğan yaşlarımız bar, amma bilginiñ saibi olıp olalarmı? Yüksek dereceli bilginiñ saibi olmaq bu oqumaqtan daa ziyade bir şeydir. Ve maalesef bizim yaşlarımız tekarançıq Bundan keri qalmaqtalar ğaliba, amma ömür olarnı mecbur etecek. Bugünki künde sıñırlar pek açıldı, dünya tarlaştı, decemiz böyle, cihan. Ve yaşlarımız ep em Qırımda çalışalar, Qırımda olıp başqa yerlerde çalışmaq fırsatları bar, firmalarda ve ilâhre. Deyim ki, añlaşıla ki, Oqumaqnıñ derecesini kötermek içün bilginiñ saibi olmaq kerektir. İnşallah, öyle de olacaqtır, yaşlarımız bunı añlaydırlar. İnşallah. Bir çoq gençimiz de çetelde tasil köre. Olarnı bazıları işte anda daa çoq imkânlar körip, anda keteler ve anda tasil alğan soñ anda qalıp çalışalar. Ya olarnı Qırımğa keri qaytarmaq içün ne yapmalımız? Bilesizmi, men bunı bir havf kibi körmeyim bugünki künde, çünki qırımtatarlar, endi bizim babalarımız, bizim analarımız öz laflarında, öz terbiyelerinde bizlerni bir bir avuç halq kibi. Aytıp ayta turğanlar. Amma, zanımca, biz bir avuç halq degilmiz. Bir, biz qocaman bir milletmiz, halqmız ve bizim yaşlarımız er yerde olacaq. Bugünki künde cihannıñ er bir yerinde olacaqlar ve öz işlerinen, öz oquşlarınen, özleriniñ faaliyetlerinen er yerde qırımtatarlarnı kösterecekler ve özleriniñ bulunmalarınen, özleriniñ işlerinen Qırımnı ve qırımtatar halqını daa yükseltecekler. Qırımnıñ ve qırımtatar halqınıñ kelecegini daa parlaq etecekler. Aks alda epimiz bugünki künde bir yerde qalıp ketsek, cihannıñ süratı, yaşayış süratından keri qalmamızmı eken? Qorqmayıq. Biz Qırımğa ıntıldıq, Qırımğa qayttıq ve Qırımda yaşacaqmız. Bizim balalarımız, torunlarımız Qırım tatarı, Qırımda yaşacaqlar. Amma bugünki künde, aytam da, dünya tarlaşqanı içün ve fırsatlar kenişkeni içün bizim gençlerimiz de Dünyanıñ er bir köşesinde bulunmaq kerekler, çalışmaq kerekler, özlerini köstermek kerekler. Al-azırda Noman Çelebicihannıñ ikâyelerinden biri, Qarılğaçlar duası elimizde bar. Men, onıñ ğayesi, esas ğayesi aqqında çoq fikir yürsetildi ve men sizden soramaq ister edim. Bu ikâyeniñ timsali nededir, neden ibarettir? Qarılğaçlar duası, Bilgenimize köre, birinci sefer İstanbulda neşir olunğan qırımtatar yaşlar yazıcıları, yaş yazıcılarınıñ cıyıntığında basılğan edi ve soñra yigirminci senelerde mektepler içün çıqarılğan, neşir etilgen dersliklerde basılğan edi, neşir etilgen edi. Yani Noman Çelebicihan bu eserin, aslı da Noman Çelebicihan böyle bir bütünlikni teşkil etken bir şahstır. Onıñ siyasiy faaliyeti, onıñ icadı, onıñ yaşayışı, dünyabaqışı bir-birinden ayırılmaz. Ve zanımca, Noman Çelebicihan özüni bir yazıcı kibi köstermege, şair kibi is etmegendir. Onıñ er bir yapqan işi Şu bir bütün, bir yekparelikni taşığan bir şahsiyetniñ mahsulıdır. Ve bu bu eserni yazar yazğanda, zanımca, elbette, balalar içün ayrı yazılğan degildir. O yazılğanda belki daa ziyade Qırımtatarlarnıñ kelecek nesilleri içün ya da yaş nesili içün, daa doğrusı, yaş nesili içün yazılğan edi o zamanda. Ve İslâm dünyasında olğanı kibi, çoq şeyler sade söznen aytılır, lâkin sade sözniñ tübünde çoq ince ve teren mana olur. Şimdi bir kereden aqılıma keldi, misal, Quran-ı Kerimde eñ küçücük ayet bar, Asr, El-Asr degen suresi bir qaç ayetten ibaret, onıñ pek teren manası bar. Tam böyle, men bellesem, Noman Çelebicihannıñ da er bir yazğan sözünde pek teren mana bar. Qarılğaçlar duvası, endi bugün, zan etem, çoq bu eser aqqında aytıldı. Men qısqa aytacaq olam. Deyim ki, bu eserde halqımıznıñ, küçücük eserde, halqımıznıñ yañı tarihınıñ bir levhasıdır, aks etilmekte. Halqnıñ kederi, halqnıñ yanğı, halqnıñ kelecekke ümüti ve arzuları. Yani neden kederlene halq? Halq kederlene, çünki serbest degil, çünki toprağı bar, sahip degil, mektebi bar, bilgi alıp olamay, hatırlaymız ocalarnı, ocası bar, ocanı ayırdılar mektepten, talebesi bar, talebesi kerip bu ocadan mektep bilgi alıp olamay. Bu yerde bu Qarılğaçlar duası ikâyesinde Noman Çelebicihan öz zamanınıñ ve teessüf ki, bugünki qadar devam etken bir alnı aks etmekte. Yani halq öz toprağında olıp serbest degil, azat degil, o topraqnıñ sahibi degil. O topraqnıñ saibi olmaq içün ne kerek? Bir sıra şeyler kerek, olarnıñ arasında bilgi bar, bilgi almaq içün talebesi bar, lâkin bilgi almaq içün, bilgi bermek içün ocası da bar, olar bir yerde körüşmeyler. Olarnı ayıralar. Kim ayıra? Çetten turğan duşman ayıra. Ebet, bu, bu eser mektepte de ögrenilmek kerek. Bu eser daa özüniñ çoq vaqıtlar, ğaliba, daa özüniñ diñleyicisini, oquyıcısını meraqlandıracaq. İnşalla, bu eserde olğan ümütler ömrümizge kirecektir. Ya Noman Çelebicihannıñ şiiriyetini alsaq, bir qaç şiiri de bar elimizde. O, mında em felsefiy, em de diniy, em de milliy çizgiler birleşti. Noman Çelebicihan şiirlerini yazar eken, bizge de belli bir şeyler yetkizmege istedi. Siziñ şimdi, nasıl deyim, Noman Çelebicihannıñ eñ sevimli şiiri barmı siziñ içün? Aslı da Noman Çelebicihannıñ öyle çoq eserleri yoq ki. Olarnıñ arasında bir danesi sevilgen, birisi diqqatsız qalıp ketken şiirleri yoq. Tahminen bir qaç, beş-altı nazm eseri ve bugünki künde belli olğan eki nesir eseri bar, bu Qarılğaçlar duası, ekincisi bir levhadır, bir parça Qurtqa qadın ve yalıñız Cafer Seydametniñ Cafer Seydametniñ hatıralarında bilemiz ki, yazılğan, hatırlavlarında yazılğan ki, Noman Çelebicihannıñ bir romanı da bar edi. Elimizde yoq, onı oqumadıq, onıñ içün belki de şiirleri de daa ziyadedir, bir qaç elimizde olğanından da ziyadedir, lâkin er bir şiiri ayrı diqqatqa lâyıq. Ayrı şiir ayırmacam, sualleriñizni devam etiñiz. Sarı tülpan şiiri bar, misal olaraq. Aslında, bilmeyim, yañlışmı, şimdi doğrumı aytarım, amma Noman arapçadan lâle kibi tercime etile. Ğaliba, böyle bir şey oquğan edim. Ve Noman Çelebicihan Sarı tülpan şiirini yazar eken, belki de özüni, kendisini aks ettirmege istedi. Sarı tülpan şiiri bugüngi künge qadar bayağı ögrenilgen, oña bağışlanğan, bu şiirge bağışlanğan ğayet meraqlı tedqiqatlar yapılğan, meraqlı maqaleler bastırılğan. Ve bu şiirni em bir edebiyatımızğa has olğan bir sufiylik eseri kibi Sufiylik şiiriyetinde olğan hususiyetler olğan kibi şiir baqıla. Zanımca, endi men öyle teren şimdi dalmacam, amma belki de siziñ aytqanıñızda şübesiz bir negiz bardır, bir mana bardır. Bu şiirni oquğanda belli ki, Noman Çelebicihan Bu sarı tülpannen bir dülberlikni aks ete, endi men añlağanıma köre, bir dülberlik bu cihanğa kelir eken, Allah Teala yaratır bir canlını, onı o etrafqa dülberlikni saça, o etrafqa hoşnutlıqnı saça, Oña nisbeten etraftakiler sevgini de beyan eteler, köstereler, onı hoş da qabul eteler, er şey güzel, er şey huzur içinde, amma soñki dörtlükte böyle satırlar bar, Sarı tülpan, bağçamıznı şeñlendirdiñ, Pek az zaman qırıq göñlüm eglendirdiñ, Yarın sen de qırılacaq, öleceksiñ, Öleceksiñ, bu cihanğa niçün keldiñ? Yani Noman Çelebicihan içün bu kredo bir sual, hayatınıñ eñ esas suallerinden biri, bu cihanğa ne içün canlı kele? Bir maqsadı bar. Bu sualni bermeyince insan ögge ketmeycek. İnsan yaşaycaq, aşaycaq, ölecek, amma ögge adım atıp olamacaq. Qaçan ki bu sual ögünde peyda olacaq, Bu cihanğa ne içün keldim? Menim kelmemniñ manası nededir? O zamanda insan adım-adım bu sualge cevap berip başlap adımlaycaq ileri, ögge. Men öyle dep özüm içün, işte, toqtalayıq bugün, bugünki lafımızda. Kene de qaytam, bu sarı tülpannıñ temsilleri çoqtır. Elbette, Noman Çelebi, siz aytqanıñız kibi, Noman Çelebicihan özü aqta yazdı. Elbet, onıñ er bir şiirinde özüniñ, kendiniñ duyğuları, kendiniñ dünyabaqışı, özüniñ eyecanlı fikirleri kösterilgen, özüniñ fikir işte, çalışmaları aks etilmekte. Onıñ içün bu yerde de şübesiz özüniñ eyecanları. Noman Çelebicihannıñ bir qaç şiirini, bütün şiirlerini belki de er kes bilmey. Amma şiirler arasında epimizniñ bilgen bir şiiri bar, bizim milliy gimnimiz olğan Ant etkenmen şiiri. Bilemiz ki, asıl metninde bilmek içün ölmege aytıla, gimnde ise bizler millet içün ölmege dep aytamız. Müellifniñ sözlerini Deñiştirmek ne qadar doğru, siziñ fikriñizce? Elbette, biz bu gimnni em yırlağanda bildiremiz ki, bu gimnniñ müellifi, sözler Noman Çelebicihan tarafından yazılğandır. Onıñ içün soñ Soñ noqtağa qadar doğru olması içün söz deñiştirmek bizge kimse izin bermedi ve gimnde de sözler öyle, şiirde öyle de qalmaq kerek. Endi gimn kibi qullanıla ve er alda Noman Çelebicihannıñ sözleri degen soñ, demek sözler episi O yazğanı kibi olmaq kerektir. Endi bu munaqaşağa, bu davağa bir qaç yıllar bir qaç müellifler, alimler kirişken ediler. Bu, bu, deyik, munaqaşalar olıp keçti ve bugünki künde gimnimiz böyle. Bunıñ üstünde şimdi toqtalmaq belki de kerektir. Belki onı doğrulasaq soñ işimiz doğrulanacaq, bilmeyim. Amma zanımca, Noman Çelebicihannıñ sözleri degen soñ, soñ noqtasına qadar sözlerini qullanmaq kerekmiz, aytmaq Cemile oca, biz edebiyat aqqında laf ettik. İşte, bizim da şimdi ekinci qısımımızda siyaset aqqında laf etecemiz, Noman Çelebicihannıñ siyasiy faaliyeti aqqında. Şimdi vatandaşlarımızğa neler tilemek ister ediñiz? Birinciden, eger de menim tek arançıq vaqıtım olsa, biz laf ettik edebiy eserleri aqqında, bir şeyni aytıp keçmege ister edim. Bugün biz Noman Çelebicihannıñ, Noman Çelebicihannı hatırlap sohbetler keçiremiz. Aytmağa ister edim ki, bugün 99-ncı yıl dönümi onı facialı hayatınıñ bitmesinen 99-ncı yıl dönümi. Keler sene 100 yıllıq olacaq bu raqam, 100 yılğa çevirilecek, yani bir asır. Bir asır içinde Noman, Noman Çelebicihannı biz añlap olduqmı? Noman Çelebicihannıñ şahsiyetini özümizge tolusınen açıp olduqmı? Noman Çelebicihannıñ icadı, faaliyeti güzel ögrenildimi? Bu sualler yañğız men şimdi hatırlap olarnı sizge aytmayım. Bu sualler şimdi çoq alimlerni, çoq insanlarnı raatsızlacaq bu yıl. Ve çoq güzel bir maqale yaqında basıldı Yañı dünya gazetasında. Onı Nariman oca Abdulvaap bastırdı. Men de qol tutam bu meselelerge. Yani kelecek yıl Noman Çelebicihannıñ icadını olduqça tolu aks etmege, onıñ faaliyetini olduqça teren ögrenmege fırsatlar aramaq kerek. Bugün elimizde olğanlarnı bile tolusınen qullanıp olamaymız, qullanmadıq. Fırsatımız olmağanı içün degil, belki de diqqatsız olğanımız içün. Siz dediñiz, yaşlarğa liderlik hususiyetler aşlamaq içün neler kerek? Biz misal körmek kerekmiz. Biz bu Noman Çelebicihannıñ hayatında aqiqiy lider olğanını. Ögrenmek kerekmiz ve soñra yaşlarğa bunı yetkizmek kerekmiz. İnşalla, buna da buna da kiriştiler yaşlar ve men eşitem, em toplaşuvlar teşkil eteler ve Noman Çelebicihannıñ icadını ve onıñnen beraber onıñ safdaşlarınıñ icadlarını da ögreneler, ögrenmege areket eteler. Filologiya fakultetlerden ğayrı. Çoq sağ oluñız, Cemile oca. Bizler devam etemiz. Noman Çelebicihannıñ ögüne ne qadar yüksek vazifeler qoyğanını, üstüne büyük mesüliyet alğanını köremiz. Onıñ yolundan ketmek, onı añmaq büyük bir şereftir. Ant etkenmen şiiri halqımızğa küç ve ümüt bere. Şairimiz Şakir Selim Yaralanğan türküler şiirinde de bunı ayta. Ant etkenmen, tek şu türkü yaralanmadı. Bizge ondan ğayrı işanç, ümüt qalmadı. Milliy qaramanımız yolundan ketkenler sırasında, elbette, Vatanımızdan, Qırımdan uzaq yaşağanlar da bar. Farqlı memleketlerde büyük diasporalarımız bar ve Türkiye diasporası da olarnıñ sırasına kirmekte, eñ büyük sayıda diasporamıznıñ vekili Türkiyede yaşaylar. Bizim mühbirlerimiz Türkiyede yaşağan qırımtatarlarnıñ milliy arekette köstergen faaliyetlerine dair levha azırladılar, keliñiz onı seyir eteyik. Türkiyede yaşağan qırımtatarları Türkiye vatandaşları olsalar da, ekseriyeti özlerini qırımtatar dep bileler ve bunı er yerde tilge ketireler. Bu qırımtatar menimsemesi Türkiyede çeşit seviyede. Kimer insanlar tek çiberek pişirip aşamaqnı ve baba-dedeleri Qırımdan kelgenini aytmaqnı qırımtatarı olmaq içün yeterli dep sayalar. Digerleri ise daha aktiv şekilde qırımtatarcılıqnı yaşatalar. Olar qırımtatar derneklerine, toplaşuvlarına qatnaylar, Qırımda bugünde-bugün olıp keçken vaziyet ile meraqlanalar ve Qırımdaki halqımızğa qol tutmağa tırışalar. Amma öyle qırımtatarları bar ki, Türkiyede, olar aqqında eminliknen ulu yolbaşçımız Noman Çelebicihannıñ başlatqan yolundan keteler demege mümkün. Misal içün, 18 mayıs gecesi qırımtatar diasporasındaki bir qaç oğlan Ankaradaki Rusiye elçiliginiñ ögüne çıqıp, Rusiye ükümetine qarşı itiraz protestlerini yaptılar. Sürgünlik olıp keçken saatlarda rus elçiligi ögünde milliy marşımıznı ayttılar. Ant etkenmen, söz bergenmen, millet içün ölmege. Ant etkenmen, söz bergenmen, millet içün ölmege. İşğalci Rusya, Qırımdan defol! İşğalci Rusya, Qırımdan defol! Bundan ğayrı, devamlı sürette İstanbuldaki Rusiye konsoloslığı ve Ankaradaki Rusiye elçiligi ögünde protest mitingleri yapıla. Bu yürüşlerge Türkiyedeki bütün derneklerden vekiller qoşula. Qırımda ezanlar susmayacaq! Qırımda ezanlar susmayacaq! Rusiyağa mezar olacaq! Ket-kete Türkiyedeki yañı qırımtatar nesili arasında milliy areket ile meraqlanıp oğraşqan insanlarnıñ sayısı çoqlaşa, Vatanımız ve milletimizge fayda ketirmege azır olğanlarını tilge ketireler. Biz Türkiyedeki tatarlarda milliy marşımız Ant etkenmeni yazğan Numan Çelebicihan babamıznı yahşı tanıymız ve onıñ yolundan ayırılmaycaqmız. Şeit liderimiz Numan Çelebicihannıñ ruhu qırımtatar yaşlarında mevcuttur, Türkiyede yaşayan, ve biz hareketimize Numan Çelebicihannıñ hayatından ve yaşamından ilham alaraq devam edeceğiz. Mücadelemizde de Numan Çelebicihannıñ şahsı ve temsil ettiği ruh esas teşkil edecektir. İlk müftümüz ve ilk yolbaşçımız, antlı şehidimiz Numan Çelebicihannıñ her zaman arqasındayız ve onıñ izinden gitmeye devam edeceğiz. Ant etkenmen, söz bergenmen millet içün ölmege sözlerini her daim, her yerde haykıracağız. Türkiyede yaşağan qırımtatarları ve qırımtatar yaşları bizim azatlıq ruhumıznıñ timsali olğan Numan Çelebicihannı iç bir vaqıt unutmaycaqlar. Onıñ antını, onıñ bizlere bıraqqan mirasını er vaqıt qorçalaycaq ve kelecegimizni şekillendirmek içün çalışacaqlar. Kerek talimge. Epimizniñ borcumız bir, arbiy işni bilmege. Añın sen bir sırada, Qırım şimdi işğalde. Er kün basqı, yasaq, ceza, Yeter zulum bizlerge. Aydı, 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 daim ileri, Ur, Vatanım, cesür yaş askerleri! Aydı, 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 daim ileri, Ur, Vatanım, cesür yaş askerleri! Milletimniñ medeniyeti ilerilmesi içün dört merdiven.